Langmepia hawar basa ingleng arong mate amreng MSC Rina terang pia tumarong rat thurpaksi towar kachisalokpon. Menmiji mokhi marong along ingnamingnar hem kipritikang et. Borjan constituency kaparo nohorlang swarong ararpen press meet kipa. Langke theke pondet habeding nar puthot apran ki jogthu. Green Farming Society to ben pherangkya mai kipadupon. Piniarniga sama birta long pen nili birta than mangphi sami prominati mumpi non birdang than pen arsuponi tha. Aruni phai kre phwani West Karbianong Kopili constituency kaparo langmepi habar basa ingleng arong mate amreng MSC Rina terang pia tumarong rathur papen ami thanga towar kachisalokpon. Kopili constituency arlo langmepi basa ingleng arong rong asor towar ami thanga rong atowar chisalok nang koklo. Athiki Pawan Kumar Kopili local MSC rong kachilangram dera rajoine pensi pininitum rong isiara thurpakpen towar chisalok nang koklo pusi rong araratum pen pherangke phan nang bachini dun lepen labangson langmepi basa ingleng arong ke amreng constituency MSC Rina terang piatum arong amatlu pusi rong araratum pen pherangke tuma phan nang bachini dun Bonsitame MSC Rina terangpi ami thangarong aphan thangnata kachinchura warsaita kachilangpon kabedera joksi bininitum rong isiara tatum thurpakpen mithangarong atowa chisalok monang koklo puta pherangkya thengno pachinidun laben basa ingleng arong alongki kachileng towar ki aphira lamlo kaike jopadabanta kijunalang kemesenawe Parivartana Sarkar dokokta kemesenalang jundonong nelang puta rong araratum pen pherangkya toma thengno nampachinidun Laben MSC Rina terang piatum arong seta piniar nianta karenawe langawe puta nampachini duntu. Long के पिनियार निसी के और कर बियांग लोंग लोंग निके ठेकदाम मंग के अलंग तुम सबसे बिकास अलंग तुम जिसु के लाके माथा बेल पुते आरलेंग लाम बेल अलंग तुम का चुपिंदा का चुपंग खाई फाक लाम लो मीना लाम का चुपिंदा की पंग खाई फाक लाम लो अलंग तुम सो तेंग बोलते अलंग तुम दक तुम काम चुन उन्हीं पोलो तो वाट पका नहीं पोलो anutin ta sakuri long thai ni polo alang tum ke item te bote long pinyar si thairam long ne gela सबसे विकास के थेम long के la langdam nang polon te la MLA homosti piang bong pen ni ke them long polon te dong kamu kaming long lo di phung long la long ni halanda chokuma tu halanda chokuma MLA homosti pli la pen MEC homosti pli la swang bong alang tum kelang ni athai tu lang la pen sectionary yang tu bang ke CM sar alang li adang thepi pen sikelang bang phulu alang li bithung che lang man ya karon sia alang li adai tu theu alang li ar tu theu ta se alang li kelang vek ningi bang ke atokan no kar bilo munit lo kelang pachitang ni la sin negi puye bang ke CM star phan non ka chunuri thiye bang ke nele tu malang tu munit asai tiki munit society ki munit ke nang asai tiki lasi munit ke nang asai si tiki polodang ta alang tum nili tuma kengri wang pensi nang ching lai pang ching sai pa me polon te nili tum lang ke bhut pitek khelo alang tum nili tum lang ke doana bhut ke na kalukson lo nili tum ladak rong don pharo isia bad dwaro lang mi ping leng rong alang tum abhut kalukson po lasi kon bag do da voters ke da ke one list lang tha living bang ke 888 bud 888 bud amat laso bud alang litum lukson po nilitum ko ane ning te ning kan phong bong joki bu mei bu pu ning te sita chi plan pe do the nilitum lang ning kan bong yang ning puai he de ke athe ma mu nang lang le der na nang lu le der na aku nang hone der na pu non ki ju do sin tum ni rong non ki ju non ni thom velo kedam tang non ni thom velo sare din bak to lo la sila sare dinang bongsi nitum tan la yersu vet alam ta ki phur hai delo ki klem hai delo alang tum tikelong lok polon te hai phit po rem det polon te tot bor po la an sini tum kaching ton hai si ma anar ngaching ton sip non pinyar sin tum la so chi song long lo mi ave lang ave
karphar wan tu karphar ta wan ve la pen ke kaya nang pipo kaya ana belang la pen rin nang pipo rin nang pipelang ni tum han puta asin ni tum ke rong ke rahem lo ke na patang te biji ala yo la rong ke rehem hala phema bola no no taran jidan ba tangka chu no kata ni tum han puta hana betang tela rasin ni tum ke BJP afan ke TPI bu bang ke ni tum ke thelo lo ko non bang nang se bai ong lo la lo bang soro ngong ta MEC do bola ho MEC do Rina bai do Rina bai do ta Rina bai do ta ni tum hane nang ke lai phan bang ke homosti pe yang masih amina rong chilang le de lo lagi homosti pe yang alam lo hai homosti pe yang tambe isilam amina rong bote na chilang me isilam pudam bote ni tum hanang lang me apa ni tum arong mena ke di kali ma romari tum di kali ma rasin ni tum han ke Rina bai do ta nang lang le alang isilam pudam bote amina rong kapurida kali usame itu han nang lang me bipon nang lang amina rong bena ganggura ta akambura ta ni tum hello masih riso ganggura lo kalang lo non de la Rina bai do tuar lo non putok ta ni tum laga pesari an ke tuar Rina bai do non putok ta tuar me amina tuar ke habis itu tapi nak akiyo nang pipilang lata amina kada pisari doko hem jikin bosi lata amina jithok konde lapen laputa ni tuhan nang pipe nang thelang lo mati lapen puta nang pipe di kali ma lake nang tumta matha pore no ama ni tuhan nang lang le bang nang chini lo di kali ma kasi ni tuhan non khoi bang ke non in khoi data bang ke ni tuhan BJP hai tu pipe lage phone ko ma le thota me jog le thota me tu pipe Keroni pen Tenzing Inti report Karbi Daily News West Karbi Anglong Keroni Forest Range Kaparlo Menmiji Mokhim Arong Along Non Malong Kopili Alang Roy Langet Hipar Pigajok Habiling Nar Rongajo Kating Kingdom West Karbi Anglong Keroni Forest Range Kaparlo Menmiji Mokhim Arong Along Habiling Nar Kating Kingdom Non malom kopili alang roy lang ke thepar pika jok habira jo malomanta lang kang lomera jok habiding naratum kicholongli kangchir kalang it pena jok si ingnamingnar kopili aroy nang chipar petsi ladak mokhimarong ahawar nangluk pet pensi samson katar ahema sok puru freedom punsi monthom sosechera sok chupite kang etlo leben kovi irong rong ni kedo anta sak pite kang etlo lapen alang ditum towara kong kachubia kulat anta angton pen priti kang laplo Hem hormu hartar hai huanta phalangno etlo lapen sonjit timong ahemanta phalangno pietsi ahemarlo anta ludam chokpen hadakta sokpuru si ritam etlo lapen sokmoni chupitikang detlo lapen amonit kedo ahem sitame vungtekang prinpinlo bonta kopai kimia jok labang sokki pridamadim along munirabang avedera joksi munirabang ge thangthedelo pusi pachinidon lapen hem kahinodun ahem tunatum pen forest department atuma phan prabjin pen neli tuma phan compensation nang pibek nang jipusi chuningli padaponlo jengkha pen chesong timong Karbi Daily News Pinyaroni phai trade roxiarni analo por phai khrinia pormolom Nagaland border na horizon along borjan arat pen press meet kamipon Pinyaroni phai crate roxiarni borjan constituency kaparlo ahawar na horizon arara tumpen press meet kangnipon labangso press meet kangnipon lake na horizon ahawar long kedo Karbi Sulangdo arara tumpen non kebangji MEC kilika hoda pharman Dr. Tuliram Rohang phan kachuning ripon lake borjan constituency pen MEC kilik ticket ke hangabang do bon sitame MEC ticket ke speaker long kiti bonga phansi puthot pipon weknang chipusi pini na horizon arara tum justmet Dr. Tuliram Rohang phan chuning ri ponlo Labangso Perangkia Mailong Pini Rongaradatum Lapen Ketikiding Mati Social Worker Lapen Boro Nepali Adivasi Naga Khitumda Jasmet Dr. Tulira Mohangaphan Juning Lidunsi Speaker Longkiti Mongaphansi MSC Ticket Pivek Nangji Pusi Perangkia Tumaphan Nangpachinidun Press Minalong Speaker Longkitimu Borzana Havarkido Aradaphan Asonson Developmenahin Lapen Lo Charlie Osomaraphan Sitami Mesenawarsai Pipono Pusi Perangkia Tumaphan Pachinidun Longki timong borjana phan development nangkipi laki open state kedam tower lapen waiting seat high hui sitame nangpi ponlo pusi nangpachini dun Lahorian tu gotong posti tani ditum non foreign paro delo foreign bang biako kenitum pokani tani tum birai long do kani pen kedam tam ting siring kedam tani tum dami juni long do lasi lason akan di det sini itu kikinai walang ku pihak sini progress ni coba itu tu anda krong serkep public pen ini si bet pen si
vote pinang long kiti mung sar je phan jok si sem sar bam tiket nang pipi pute ni tum long kiti mung sar phan si ni tum vote jok ji apian pahai vek ji hai ta hai vek ji la so lam pu thak si mama ki hai me me ba ke thek tang a phan si pc me ma la so si ni li hen pe sem sar phan sa mi tu ni ri le thot ik lo long kiti mung sar phan si tiket nang pipi vek nang ji apian sura candidate a hen pen akimi kuno te tum ke cipa cini dun da tekte ahem ta cine amunit phanda cini dun de la long ki sar bang ke ni tum rong siba di lokhet candidate ahem ta cini a candidate phanda ka cini long barim cin ki tang ki than tang long barim ko pisi ni tum ki long tang ma pisi ki long le do lang ma la so kam nang papleng ki nang stami ni tum ka chu hang ke dam ki du stami ni tum mane aki joy do la si la son ki claim long tang ba ke thek tang aparim la son a candidate si ni tum ki kinang asi disura hin na hin pen wa candidate phan ke ni tum ke BJP a vote bang pi thek thek long ki sar phan jong sin ang li sem sar ticket pi vek pute ni tum pa hai vek ji apen hai ta hai vek ko la sar bang ke la si ni li choning ri li thot lo ti mong sar phan si ticket nang pi vek nai ji नमस्कार हामीहरू नाहरजान एरियाबाट नेपाली समाजबाट मैले भन्दैछु लङ्की टिमुङ सारको तर्फबाट हामीहरूले उसले टिकट पाएबाट हामीलाई बहुत राम्रो हुन्थ्यो उसले टिकट पाएकै राम्रो किन हामी अरू के अरे क्यान्डिडेटलाई हामी केही जान्दैनौँ अब केही थाहा छैन हामीहरूलाई सुविधा उसले गर्दाखेरि हुन्छ सबै सुविधा पाइएको छ 2-4 आना पैसा भए पनि हामीले पाएका छौँ जे पनि सुविधा पाएका छौँ त्यस कारणले गर्दाखेरि लङ्की टिमुङ सारले टिकट पाएको बहुत राम्रो हुन्थ्यो त्यही भएर हामीहरू सबै भएर एकसाथ भएर मिलेर लङ्की टिमुङ सारलाई हामीले रिक्वेस्ट गरिरहेका छौँ त्यस कारणले गर्दा सबैले जोड गरेर उसैलाई टिकट पाउनलाई हामीले जोड गरौँ जसरी भए पनि नाहरजान एरियाबाट होस् नवडा बस्तीबाट नवडा ऊबाट त्यस कारणले गर्दाखेरि यति नै मैले जानेर भने नमस्कार हिडिपी पेन वेल्सन बे रिपोर्ट्स Kdnews non malok kopilia lang roy lang ki the kilik pe pena jok habit ingnar kopilia roy lang ki jangdun pen puthot apran ki jokpon non malok arve ki jangpen lang ke thikilik parpi ga jok ingna ma joanta kopilia aroy lang ke thia jok habit ingnar sitame kido ke thaga thai kavide da joksi ronga jo malom kachipa chong damjia phansi borilo sitami rongara ratum ka phire pena jok habit ingnar aphan ke therdun pen kopai ke lang nomben a joksi kopilia aroy lang jang joklo labangso habit ingnar amek I hinana thuke amme kavide pusi birta longpon lapen patumi arni kansam por phai ke thomolom si habit ingnar lang ke jang laben arningan sampor phai phoa por molom si tumprenga dolong pen rong arar tum lang para papar dun pen puthot tumpreng ri jabalong si thondam thulo pusi berta ridulong dongka pen humson be report Kdnews লাখাই করাফো নিলিম MSC constituency কয়লামাটি কাসুমারি LP স্কুল along green farming society atom pherangke mai kefa bangso pherangke mai ke phaponalong alangni tumpen ke hangpon ke lahenlo gram dak sevak post ke klangalong Karbianong district aphan English script amang local language ason pinchong si our sai pinangji laben anparta GDS post along ST lapen SC aphan ke panong pi donangji pualam thipen si pherangke mai kangnipon pinila bangso pherangke mai ke phaponatum lake green farming society president Biren Be secretary John Rongphar convener Sitnon Be Mensing Be lapen boson Rongphar atum henlo 2022 through the Indian Post advertisement we have learned that 1143 GPS online recruitment is being opened. So first and foremost we thank the Department of Postal, the Central Government of India, for granting Koilamati area, and which is going to be established as the new post office. So we thank the Government of India and the Government of Assam for taking up this major step. This demand has been the long demand of the people of this Koilamati area. Here we would like to highlight
regarding the new recruitment in the Department of Postal Service of India. Number 1, this is our demand, to insert and add English in the column of Assamese, Bengali, Bodo language in Assam GDS Post Recruitment 2022. Number 2, candidates from Karbi community deprived from the central GDS post due to language issues. Therefore, we appeal to the authority of Central Gov Department of Postal Services, Gov of India, to consider Assam. Number 3, in respect of candidates, we demand English as local language in Assam GDS post recruitment for Karbi Anglong district. Our demand number 4, to upgrade GDS post reservation for SC in schedules area. So these are the 4 demands, especially from Karbi Anglong and Kolamati area. We appeal to the Department of Postal Services, Gov of India, especially to Kardong mili Mr. John Noma, Green Farming Society Secretary. Mili tong pini awak pen ada resmi kita tu alam tiga lapan no point tiga. Isi bangke lasanan no hala Gram Dak Seva Post Recruitment 2022 no. Mili tong ada cek damlong lo. Hala dak jasmet pet pen ke Assamese Bengali lapen Bodo alam pen siapa ke EPT no. Lapo sidak ni tum Karbi akanite to ban ban ke sako kasiksa ke theglong pen yosi. Government atau apa la central government atau apa la postal services department atau apa ni tum isi kecuning ni lasan hello. Ni to apa Assamese Bodo lapen nasan Bengali alam mane English alam tes tame local language isa na consider to mondra tapi do people product Karbi Anglong district alam labang so recruitment post alam GDS post alam ke apply to to ana bangke alam itu language apan kisiksa available la so alam pamata pensi ni tong labang so alam di pini president wana ko kasi lasan hello ladak insert or add English in the column of Assamese, Bengali and Bodo language in Assam GDS post recruitment next year point no. Hini bagalan no candidates from Karbi deprived for a central GDS post due to language issues. Language aku tak mendukak masih hendak milih terusani hala Bodo Assamese lapen Bengali. Siloni Janpen, Bijorong Report, Karbi Kdnews.